Maiga ya mateye mukuru wa Sekenyoro kyobo sando ongubo wodi ya Kitutu cha Chinote kaunti ya Kisii kuganio bokonye omusamaria yomo aselieta Joyce Kemuntu nigesokire na kuira enyange yo kwegenderia senkeyu igera chigokonyo mugaka Abel Nyariki osamaria tangoro ku Stella Kemuntu na ruchinze machiabo nyunyu wonere guchigia njole toigweta mangana ya ni sister ya naro ngumbu gikamuruma sana bakabona incha gutumika sana gochanga igagantebi ngicheba ko muchioyo ndaturu gako yo minto sokole wheelchair nere nyare ko mukonjereri bagako nakobere tete korra sokuru gautara ni wheelchair ekogera bono maguru tabwati amoire pole sana sokuru nyare ko gutara rinde de wheelchair mwanobo aselieta Teresa Ongwaye oyobwenete kwilikia samatemu ya klasi ya 12 igo yabetereirie irane klasi ya 11 asokonyoro kwilikia samatemu ayo asomoga kabwenge iyo Abel Nyariki atebire muno musamalia yomo nigesokirie elego chikwene kibunango siraru mwano yo Teresa Ongwaye asamasomae ngosa benjaba nindite yali kure na form 3 kura ndigile school ngena na form 3 njugo ndengere ndote anu guchimot wana nasabe mongonye wana ndengera na form 3 njugo nanjugo kere ndote guchimot nanjubona umugaka bwenkeyo Abel Nyariki umongina Grace Nyaboke abana babo amone amate nigo bagendereire gwa kirambu yamono ase bali bonse bagendereire kurwa bokonye go cha senkeyo yamono asamaria tanje na Abel Nyariki nyamairura aiga no enka yane ningwata bokongu ekagara bokongu bonkabareta ngarangeria inyoro bosaitisi na nyota kisendu mwaka 74 indiya basamari bankonye tinkwa maisiko lakini bono narora mogoko gitomo nene nyasa onkonyire na nyore muna nakureta saba samaria naretere gwirikia bono ngotenya sanga mbiamono no musamari ori nyasa kunete onyekiria nere nyasa moseseni anya komamenda amenye bienere asesenugwe ashukuru jana kwa sababu mmemletea dad wheelchair achukua tunaweza kumchukua church chukua tunaongoja bike kuja hapa nje ndio tumchukue church lakini sasa zai amepata wheelchair yenye tutakuwa tukimtembeza nayo kwenda church hadi yaitochinse moinya muna injeli tangani nkwira nilimbi yamon nale kwenyara kuchinya gitari lakini naigete gitari ningendete konyoro ogwenia naende nimate ngasi natigiri nyagitari endene na nimate naende ngabantu ba media se serikali ngima setegerete tibagontiga basugumo bogima bwane mpaka baroreka endolekana na nche gokore gasieri yane yebigeri na gakorere yomokia yepd yokorigeria mugaka na abana bono natebire mbuyamono tingo twara amange mbuyamono naende mbuyamono etabwatie kerenga ase gulicha mbuyamono ase gulicha naende kamurato obokonyi bondo bunge tunashukuru torengo muchiyo noro muna bakoruma itumunde yukulira munde yukwirangererie ndwali munde mwete muno butakani ndwali munde yukwirangererie njara lakini ekaro yakorumiru kulira nonyo mugako yeiga onyare ko bagako nyore nyanke yeiga yo kwegenderia bado mbabwatu kugani konde okubaganyete abarayi babakonye ikolipotelia Amazing Voice of Victory kurwa Sekenyoro kya obosando kegotoka ngubokya wodi ya Kegogi county ya Kisii Elitalia Ishmael Umoyo.